MLA election nangkeleji dokdok ahut ason ason dei manghu meme meme klangbomlo. APCC, Assam Pradesh Congress Committee, former president alangli Bhupen Borah pu, alangli sitame koson pen dei, non abangke BJP dunthujuilo, Congress party pen abangke che-resign phlotlo. Lasi lason pulote Congress atum sitame puthot keremji angring thetang dokoklo. Lasi Karbi Anglong sitame lason thakthaklo. Lapu lapu party kachiputot long non anta mo ke BJP si haithulipo. Lasi neli nangtum aphan kachiningriji alam ke lapulo. Ilitum kachiputot kachiputsit abang avedet nai. Non Bhupen Borah sitame alangliphan sitame Congress aparty hijan alangliphan penang an lam karbokpon pusi alangli kaningje. Alangli sitame aning chekhang-un-e, aning keduk pen ajoksi labangso party pen che-resign phlotlo pusi alangli sitame kaningje. Lasi lason thakthaklo non Karbi Anglong sitame BJP lapen APHLC. Non abangke Karbi Anglong abang opposition party kangtangnei pute APHLC lo. Sitame APHLC atum sitame dei kachiputot kachiputsit lason non anta dolang. Lasi lason pulote mo pijo pen ke aparty si avedetpo. Lasi non Bhupen Borah aphan nangtum lang-iktha, alangli Congress along kedo ahut ko-an ne Congress asong kangtang. Dei, Assam along alangli men chethang klong. Assam along chot kali, alangli ho Delhi lapen All India si alangli men ke chethang klong. Sitame non alangli lason angdeng kedamji lake party angbong kachetonte pen ajoklo pusi alangli kaningje. Lasi korte ingjir atum, ilitum sitame ning chelar nangpo. Party hijan kechokche lake kachidip seroi asap sebe alam ke mane rat along kepaklang kre nai. Non mai kali. Asap sebe alam ta kachiputot kachiputsit. Lapen asap sebe chokche pute expel phlot, plungjui lason lo. Lasi lason pulote koson party kangtangpo. Lasi neli nangkachodikri abangke lason abangke klem nangne. Kosonsi party kemesenji ma lasi klem nang. Ne president ma ne jakong do ma klemtap klemphru pute lake labangso asong angsong namdetlo. Non langtha APHLC party sitame ko-an ne kangtang dei, chodo ahut isi ke Karbi Anglong adang kruhak anlo. Sitame non leader leader atum langtha, Arjan Timung, Kong Rongpi, leader leader atum non damthailo, non ke langthai ave. Lasi lason pulote kosonlo. La jongsi Karbi Anglong along BJP sorkar nangnelo, ning dokdelo pute opposition party do-an ning isi do non, chepahaidet non. Non ke lason kali, kachiputot kachiputsit. Lasi pini video abang neli abisi ningjejelo. Sitame alangli la Bhupen Borah abang sitame Congress party along dei, ingtang kringlo Congress aparty aphan penang kam keme klemlo sitame non kopine kechokche chetonte pen ajoksi alangli sitame Congress party pen che-resign phlotlo. Lasi pini nangtum aphan pachini abangke, alangli sitame Congress party pen ke che-resign lo, pini pen BJP lo pusi neli labangso avideo pen pachinilo. Kardom.